السلام عليكم طلاب. اليوم محاضرتنا هي جزء وتكملة المحاضرة السابقة اللي كانت عن ال birth defects. اليوم راح نحكي عن preventing testing of birth defect، وبآخر جزء راح نحكي عن fetal therapy. نبدي بسم الله. Genetic birth defects can sometimes be detected before birth by a variety of methods. However, these methods are not without risk. إذا ال genetic birth defect ممكن أقدر أشخصها أثناء الحمل بعدة طرق، لكن هذه الطرق بحد ذاتها مو بدون مخاطر، not without risk. Some birth defects are not serious and not all can be prevented. يعني مو كل birth defect هو serious، معناها ممكن اكو minor anomalies، ومو كل birth defect اقدر امنعه. زين، but women can take steps to increase their chance of delivering a healthy baby. لكن اكو خطوات ممكن المرأة تتخذها اثناء الحمل تضمن لها انه نوعا ما تنجب طفل صحي وصحيح. How to prevent؟ أول، eat a healthy diet. احنا حكينا على يعني ال nutrient deficiencies، زين، اثناء الحمل راح تاثر بعده طرق وحكيناها. هسه احنا نسوي عكسها عم تمنع ال birth defect. مثلا supplementation of salt or water supply with iodine eliminate mental retardation and bone deformity resulting from cretinism. احنا مو قلنا ال iodine deficiency يسوي لنا cretinism؟ فانا على هالحال شو راح اسوي؟ اعطي iodine، الملح خليه ب supplementation iodine، ال water خلي supplementation of iodine، فبالتالي راح امنع ال mental retardation وال bone deformities اللي يسببها cretinism. زين، عندنا ال spina bifida، ال neural tube defect عامل spina bifida وال anencephaly اللي يسببها folate deficiency، شلون اقدر امنعهم؟ By folate supplementation راح يصير lower the incidence of neural tube defects such as spina bifida and anencephaly. ومن حسن الحظ، fortunately، folic acid is plentiful in leafy green vegetables، nuts and citrus fruits. موجود بالحوامض، موجود بالخضروات، وموجود بالمكسرات. هاي الصورة حكيناها بالمحاضرة شلون يتكون neural tube. هنا ال defect راح يسبب لي spina bifida، وهاي انواع spina bifida اللي حكينا عليها ايضا بالمحاضرة السابقة. بعد شنو الاسباب الثانية غير eating healthy diet؟ avoid alcohol، smoking and drug abuse. احنا قلنا الكحول، smoking وال drugs ممكن يسبب لنا birth defect، فانا اتجنبها، فبالتالي اتجنب birth defects. Avoidance of alcohol، cigarette smoking and other drugs such as cocaine، heroin during all stages of pregnancy reduce the incidence of birth defect. تحصيل حاصل. A common denominator for all prevention strategies is to initiate interventions prior to conception. زين، such an approach also help prevent low birth weight babies. يقول لك انه الشيء اللي يحدد منع ال birth defect هو انه ابدي، زين، قبل لا يصير حمل، مو صار حمل انا ابدي اسوي prevention. لا، احتمال هاي الايام القليله اللي فاتتني راح تنتهي ب birth defect، فانا قبل لا ابدي حمل، لكن لازم المراه محضره امورها، stop smoking، stop الكحول، avoid any drug abuse لفترة بحيث يصير elimination من ال body وما يصير تأثير على ال embryo، eating healthy diet، هذا كله راح يقلل risk of birth defect. زين، بعد شنو الطريقة اللي أمنع بها ال birth defect؟ Alert medical personnel if you are or may be. إذا كانت المرأة حامل أو شاكة بنفسها حامل، لازم تخبر الشخص اللي مسؤول عن صحتها، الطبيب، الممرض، ال technician اللي تتعامل وياه. لازم تقول يا دكتور انا حامل، انا شاكه حامل، على مود اكو certain strategies they will take. مثلا it's important for a physician prescribing drugs to women of childbearing age to consider the possibility of pregnancy and potential teratogenicity of the compound. يعني الطبيب لازم إذا تعامل مع مرأة في عمر تكون هي reproductively active وممكن تكون تصير عندها حمل، فلازم أول شيء أتأكد إنه هي مو حامل على مو زين، وإذا كانت حامل أتجنب ال teratogenic compound. زين، pregnant women who require immunizations should consult with their physicians. أكو بعض الأحيان مثلا vaccination تحتاجها ال female، زين، مثلا الانفلونزا الموسمية، بعض ال campaigns اللي تجي على vaccination، وباءات، فال pregnant. Woman لازم نقول اني حامل على مود يعرفون هل هذا ال vaccine safe or not in a pregnancy. Because the rapidly dividing cells of developing embryo or fetus are very susceptible to damage from radiation, so pregnant women should avoid unnecessary X-ray during pregnancy. If X-rays are unavoidable, the woman should notify the X-ray technician that she is pregnant so that her fetus can be protected as much as possible. زين، ال radiation يأثر على rapidly developing cell الموجودة بال embryo أو fetus، لذلك لازم تتجنب الأشعة. إذا الأشعة كانت لابد وضرورية، لازم تخبر ال technician على مود يأخذون إجراءات معينة بحيث يقل الخطر الواصل للجنين. Avoid infections that cause birth defect، واحدة من الخطوات لمنع ال birth defect. هسه شلون أشخص ال birth defect؟ Prenatal diagnosis. The perinatologist has several approaches for assessing growth and development of the fetus in utero, including ultrasound, amniocentesis, chorionic villus sampling, and maternal serum screening. إذن أكو طرق معينة على مود أني أتأكد من نمو وتطور الجنين داخل الرحم. شنو هاي الطرق هاي؟ Ultrasound, amniocentesis, chorionic villus sampling العفو، and maternal serum screening، وراح نحكي عنها وحدة وحدة. In combination, these techniques are designed to detect malformations, genetic abnormalities, overall fetal growth, and complications of pregnancy, such as what? Such as placental or uterine abnormalities. زين، their use and development of in utero therapies have heralded a new concept in which the fetus is now a patient. فيقول إنه الأشخاص المعنيين بالعناية بالمرأة قبل الولادة بفترة، زين، ممكن can assess fetal growth and development by certain approaches, including ultrasound, amniocentesis, villus sampling, maternal serum screening. Combination of these techniques، زين، allow detection of malformation, genetic abnormality، نشوف ال overall fetal growth شلونه، زين، اذا اكو complication اثناء الحمل، مثلا ال placenta كانت abnormal structure او abnormal site، زين، اذا اكو uterus abnormality، fibroid او duplication او اي مشكلة من مشاكل الرحم، زين، هاي كلها نقدر نحددها by these techniques. راح نحكي عنها. اول شيء ultrasonography. Ultrasonography is a relatively non-invasive technique. هي طريقة لا تسبب أي invasion. The approach may be transabdominal أو transvaginal، ممكن عن طريق ال abdomen أو عن طريق ال vagina. Important parameters revealed by ultrasound include، شنو اللي ultrasound أقدر أستخدمها على مود أحصل قياسات أخليها ببالي وأشوف أقارنها بالطبيعة؟ ممكن نشوف characteristic of fetal age and growth, the presence or absence of congenital anomalies, status of uterine environment، مثل ايش uterine environment؟ Amount of amniotic fluid, placental position, umbilical cord blood flow, okay, and whether multiple gestations are present. زين، اذا ال ultrasound ممكن تفيدني بذن انه هو نشوف نمو الطفل، وجود او عدم وجود افد anomalies معينه، حاله ال uterine environment، شوف الرحم، كميه السائل، وضع ال placenta مكانها، زين، ال blood flow in the umbilical cord، زين، ممكن هل single or multiple gestation are present. زين، هسه شلون بال ultrasound احسب ال fetal age؟ Fetal age and growth are assessed by crown rump length لحد الاسبوع العاشر. وراها ابدا استخدم parameters ثانية اللي هي biparietal diameter of the skull، زين، femoral length and abdominal circumference، زين، على مود احدد ال development of. هنا عندنا ال ultrasound بما فايدتني. هذا شوف، هذا gestational sac، عمره تقريبا اسابيع، 5 اسابيع. هنا نشوف ال face of the baby، هنا ال feet، ال feet يعني، وهذه ال hand. هنا عندنا شنو؟ Two gestational sac، هنا two. هنا شلون نقيس ال fetal growth؟ بأول أسابيع استخدم the crown rump length، اللي هو قلنا من top of the vertex to the point between to the buttocks. هنا عندنا ال biparietal diameter، diameter of the skull between two parietal bone. هنا شو مستخدم؟ The abdominal circumference. وهنا شو مستخدم؟ Femoral length. زين، هاي ultrasound خاصة. نجي على ال maternal serum screening. Maternal serum screening provide relatively non-invasive technique for an initial assessment of fetal well-being. إذا ممكن استخدمها على مود اشوف fetal well-being بطريقة يعني relatively non-invasive. شنو مثلا example على ال maternal serum screening؟ شلون استفاد من عنده؟ يقول one of the first of these tests assess serum alpha fetoprotein concentration. اقيس ال serum alpha fetoprotein concentration بال maternal serum. ليش؟ ال alpha fetoprotein ينفرز من قبل ال liver of the fetus، فاكو certain congenital anomalies ممكن يزداد ال alpha fetoprotein. زين، فبهالحال مثل ايش هاي اللي تزود ال alpha fetoprotein؟ مثل neural tube defects and several. راح زاد ممكن بال amniotic fluid وبال maternal serum، فانا من اقيسه بال maternal serum واشوفه عالي، اخلي ببالي احتمال اكو neural tube defects، او ممكن يكون يقل. اذا قسته ولقيته اقل من طبيعي، اخلي ببالي Down syndrome. Amniocentesis. During amniocentesis, a needle is inserted transabdominally into the amniotic cavity. Okay? اللي identified by ultrasound. إذا نستخدم ال ultrasound، أحدد مكان ال amniotic cavity، أجيب needle أدخلها عن طريق ال abdomen، زين، تحت تصوير ال ultrasound، and approximately 20 to 30 ml of fluid are withdrawn. أسحب من 20 إلى 30 مل من السائل. Because of the amount of fluid required، كمية السائل اللي يحتاجها 20 إلى 30 مل. Okay، فهاي ال procedure is not usually performed before 14 weeks gestation. قبل الأسبوع 14 من الحمل ما أقدر أستخدمها، لأن كمية السائل تكون قليلة، ما أقدر أسحب من عندها 20 30 مل. When sufficient quantities are available without enlarging the fetus. بعد 14 أسبوع كمية من السائل تكون موجودة كافية بدون ما أسوي لي أذى لل fetus. زين، ال amniocentesis ممكن يسوي risk of loss of the fetus، النسبة مالتها 1%، لكن إذا كان أكو center مضبوط ممكن يتجنب هاي ال complication. هنا ال amniocentesis شو نشوف؟ هذه ال pregnant woman، abdomen مالتها، هذا ال fetus. By ultrasound حدد ال amniotic cavity، دخل ال needle under ultrasound guidance ويسحب ال amniotic fluid. هاي ultrasound picture for the amniocentesis. هذا ال fetus اللي هي مالته، هذا amniotic cavity، هاي هنا هاي ال needle داخل تسحب ال amniotic fluid. Chorionic villus sampling. Chorionic villus sampling involve inserting a needle transabdominally or transvaginally into the placental mass and aspirating approximately 5 to 30 milligram of villus tissue. إذا أسحب villus tissue تقريبا 5 إلى 30 غرام under ultrasound guidance عن طريق ال abdomen أو عن طريق ال vagina. هاي الصورة توضح لي شلون أسوي chorionic villus sampling transabdominal. هم ultrasound، هاي needle inserted to the chorion placenta، تاخذ chorionic tissue. هنا transvaginally دخل وأخذ chorionic tissue under ultrasound guidance. شنو ال indication for prenatal testing؟ كل امرأة حامل أسوي لها prenatal testing؟ لا. إذا كانت advanced maternal age فوق 35 أو أكثر، إذا عندها history of neural tube defects in the family، إذا أكو previous gestation with chromosomal abnormality، مثل عندها previously Down syndrome، طفل Down، the chromosomal abnormality in other parent، إذا أحد الأبوين عنده chromosomal abnormality معروفة ممكن يسوي genetic test أو prenatal test. Mother who is a carrier for X-linked disorder، ممكن تكون مرأة حامل ل X-linked disorder. زين، fetal therapy. شنو ال fetal therapy؟ ممكن اعطي علاج للطفل داخل رحم امه؟ اي، مع التطور اللي قاعد يصير. اي، شنو هاي الطرق؟ اول شيء fetal transfusion. يقول under ultrasound guidance the blood can be transfused for fetal with anemia due to maternal antibodies into the umbilical cord. الطفل إذا كان دمه يختلف عن دم أمه وال mother have antibody to the red blood cell of the fetus، فال antibody تعبر placenta وتروح تسوي damage لل blood red blood cell of the fetus، راح يصير الطفل عنده انيميا فيحتاج دم. فأنا أسوي له شنو؟ in utero transplantation، transfusion، أنقل له دم هو بطن أمه عن طريق ال umbilical cord vein. Fetal medical treatment، ممكن أعطيه medical treatment، علاج. Some agents ممكن may be administered to the fetus directly by intramuscular injection into the gluteal region. زين، ممكن أعطيه علاج under ultrasound guidance، أحدد ال gluteal region وأعطيه intramuscular، أو لا، ممكن أعطيه عن طريق ال umbilical vein ويروح له. اكو medications او treatments ممكن اعطيها للام وهي تروح لل maternal blood و cross the placenta and reach to the fetus. هاي واحدة من انواع ال fetal. بعد fetal surgery. Because of advances in ultrasound and surgical procedures, operating on fetus has become possible. ممكن نسوي عملية داخل الرحم للطفل. ممكن stem cell transplantation and gene therapy. زين، but because the fetus doesn't develop any immune competence before 18 weeks gestation، ما عنده أي دور مناعي ذاتي من عنده قبل 18 أسبوع، فبالتالي ممكن نسوي له transplant tissue or cell such as hematopoietic stem cell before this time without risk. ما أخاف من ال rejection، أنقله stem cell، أنقله tissue اللي هو محتاجه، وما أخاف من ال rejection بالفترة اللي هي 18 أسبوع وما قبلها. ليش؟ لأن هو ما راح يتكون لي rejection، لسه ما صار عنده any immune.